ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ Nillam Leima mayambo ikoknona khurumjari ngasisu yamna nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari Wari asi mamingna Leibakleigumna Houjabi Utonthakki Leihao kanasu leitre magidamak matomna ta sajabani kallaba leitangai butukaiduna haibasigi khudongchaba lauduna mahakbu kanana tuhatpigi ningliba khongpaktana naihatlage haina mangonda ne tharaklabasu sigani haina ningliba nahaki wakhal aremba tagani tek nungsu mai thaduna sembani maina itlaga chek atubu kanna saraklibani hanjin tenjaina thillaba thamoi aduda maibunna hauna jaklarabada nung onkraba thamoi gi leimaini nung onkraba thamoi gi leimai aduda anauba tenjai amagi chaina amuk phauki kadra kai laklabasu kai aduga adumak lan thingnagani sa omla abasu saom duga adumak mayuk nagani lanfamni achauba lanfamni thingnariba karigi mai leituna chen gani thainagi matamni yamna chauba yumjau ama lerami yumjau adugi yumboremba amadi yumborembi ani adugi macha mapalni nupi taret amadi macha piba ani ni makoi ani gi macha sing adu nupi na ahal oirami ani suba ahum suba mari suba dus nupi ni nupa tanaduna asuma sumbok lakbada nupi taret ama sudokraga iton ba ami tuna nupa oina thoglakbani macha adu matang poklakpada mari susilakpa adwaidagidi imung adu yumboremba matom tana pupa ngamlaktabadagi mama mahaksu imung adu pupa ngamnaba kaithel thokpa haurami mari subi macha nupi aduna tha ahum hek mapung pharakpadagi senanaba thamlamlaga mama mahaksu kaithelda kumkhirami angangsing adu chahi yamna kanabadi natte ahal aduga budi chahi mangamu kanaragasu atai makha tabasing adudi chahi ama makhai ani muki changda kanaba ngaktani matam so asum haujin kibana khwai mathak thangba mache ahal adu mayum makai panbagi matam yosilakle mache sing adu loina mayum panakrabada iton ba manaw nupa adu senabagi thaudang asi mari subi amadi manga subi mache Leihao amadi malikana senabatarami makoi ani asi sakso haifet manai chahisu yamna hanaba natte malikadi thawa khar laithokkalli ayambana Leihao gi khota loina maktarami Leihao chahi 13 ki nubi machani mahakna tawdaba thabak amata laitre mahaki mama mapagi inkhol lampak adumasu mahakna loine he koiduna ising sunungti ge chaiduna mahaki ok mapi ani adumasu mahakna seba tawribani aduga chawkhroba yumjau sing adubusu mahakna ngamnaba loina sitnana loisin tangdu duna lairibani adugi sumatakta manaw nupagi mama mapagi laita laira awat apapom namaksu mahakna menanaba yamna kana hotna jai inkhatlakpagi matamni keningba langningsu adumak phawri poni leitrabasu araiba khara aduna penthokna leijaba ngami Leihao ase amarom da sumahaksi mamanabi sing hek punthok luragana yamna punba nungaiba phagi sukai su yamna haiba wa khangba nupi macha amasu oirami mahakasi awatpal aitaba nupi machani malikana mache da hairi ije nangdi horena nawi senaraga lerama aidi nilayeng bachalo doine kayo na haiduwa aidi kaitaw lehaudoiba aikhoi ni punna chatmina doini is angangsing kamai chatorige angangsing kadai thamamaga aikhoi punna chatoinoba ngawbra kaino angangse puraga chatoriba angangsibu kadai do hondok lamse haino aisu lakning lamai khanbra aisu leisabi ne leisabi angangsi puraga aikhoi ni layeng ba chatoiba ngamoi ai nanga chatminabaga amta ngamoi ko aidi tombi khoiga chatkrani nang thokpa la hawro ho chatlo noi chatning mami ga loin chatkro ai gidi tawda yadabani mahaksu nupi machani kari gidi yengning loi mayam hopna chatnariba lilayeng ba do mahaksu manaw nupa adugi sangom adu fazana sembiraga beg amada ningtha karaga sangom asemba sing adu hapchinduna angang adu poraga mahaksu thorakle laikai ge manam masingi manakta wanom lami inama horen lila mafamda budi angang se ayadom pamge yaneba ado lambi chatpada maningdaga pakhang inara adine aidiam ikaije inamana khara pambiyoba inamako Leihao gi mataw asi laikai ge manam masing adunasu yamna nungsiba haibado oirami aduna nungsina harau adumak khombiraklami
punna lila yengba adu makhoi punna chatminnare. Nongale ngasidi mama adu kaithel chatlaroi haiduna mangol ta tumina famduna wakhal tawduna leibani. Leihao na ima kaidorage ngasidi kaithel chatrabo. Ngasidi hakchang si khara nungaitre kaithel du chatlaroi. Ima gi phiron napabu gi phiron khara leibado torel da puraga amta sudokjo. Hoi ima. Leihao na mama amadi mabagi firol sing adu pi amada jaw na mayom yom sinduna manaw na pi aduga loinana mama nabi adu su hauraga torel da pi surusi haina pulap lakminnare ba mama nabi sing adu di magi firol sing adu yamni yamba oidabana suba loinara kadawre adu ba leihao gidi tangkhai chan bada mangairi. Leihao na manaw na pi Malika daire Malika nangbu firol myam se Hadok libra natraga ising hola ibra amata di tau kaidorage moi di pising se loya subulorega tore da loikum thana khrani aina tom da sum suraga lairadi kyam koina changdorige nangsu ai iteng kitang di pangu kaidorage sum phamaga laine ba nang haisni nang kaino moi da suri sing se matom da suba ngaktani moi ki manang nupi porakpra aina sum nang si khara nasak phajabadu da mina phagine na sangbi bane aduga aingondaga thabak mateng pangaina ngamdre. Leihao su manaw nupi na khomdorak leba paw khomadu tabada idi yamna karabani adubu mahak su manaw nupi aduga chap manana torel aduda khatna duna laithok labadi mama nabi sing aduna hana torel aduda kumlaga loine iroina khrani mahakna adumak phido makhata na suduna thengthana leihoragani haibasi khallubada manadraduna pi adu ngamliba makai thuna sunaba mahak matomtana hotnarami. Pi mayam adu Leihao na hobe loinamak thuna suba loisille aduga mama nabi sing aduga loinana torel aduda kumduna iroiduna sanarami yamna nungaina sanajai phana koina makhoi nungaina torel aduda iroiduna sanaminaraga mayum da chatnarasi haina loina hanarakle mana suba phiron sing adu poduna mayum yaurai. Leihao adu polangkhok aduda mahakna suba phirol sing adu pareng sana phau bu hotnari mama adu imung lagi tholai karino ne ibema nangba ngasa ayuk chatkibadubu sak chani ga kaw makai hautik da laisiba ima torel da ngahak iroirakpanida kaino ibema nangna suriba phiron sidi karino sibo sakaga matto kokdre haiba sibu kamai surino chalo yam thuna chalo tore na amuk hana surucho sibu surabani na kamai na setorige ba chalo aina harisne chalo yam thuna chalo ko hairaga mama adu imung de changki ima ai sungamdre Malika da sukhara hayo yunggi thabai khangpon amak aini itom ta loina tawraga laire mana nungai na sumle ima khoi sugarin ta haide ai su waye ita sunya wa babudi waramgani ado nangna suriba phirol ase yamna masu tadre asumna hek nangna phirol ase suraga phaukraba matung tabadasu asumna suba yai khangna dum tawrani ngasigi dine iman haibasi ilu phirol sing ase phajana sudoro hek machu tadre ba khai yum dhalakanu nang aina harisini ko nang chakam ta pijaroi dabani asumna kana na pisunage wayam nang ningdi ai chalo turen da yam thuna chalo tapta ba makai iroirubagi masa adu waduna chaklam duna mayum na halaklabani aduga amuksu phirol sing adu peri puraga Leihao turel aduda amuk kumki mahak murum soli masigi Malika haibise mana khitang mateng pangamadi sumai na fise machu ta da dawramoi da baneba achot pa phirol sing adu loina pudana turen da amuk hanalai Leihao bu matam kaya gi mamangdagi lona nuksi jarakpa thembongsu torel aduta iruzarami Malika na lakpadu uraga mahakti ikaina marum amata thaijinduna matomta iruzaduna laikre Malika so isinga tu sokatlaga phirol adu suba haukre mahakna phirol subadu thembongsu tumin na nushiba matau adu yengli phirol sing adu ngarok ngauna magi machu sing adu chap sana phasana suraba matungda mayumda amuk halakle polangkhok aduta phirol adu phaupada mama aduna amuk yengi ho aduni dana adumna sugadabani ko matungdasu phisu ba haibase machu tana sugadabani yare sak sa thok rosal imana chak loirabani
Leihao na mahaki chak saruk adu puthoraktuna chage haina tawbada Malika su chak saba adu loisilaka daure Ngasai makai mama buki duna chak adu tapna mache lak pangai duna lukhak sing adu machida singhanaba ngai duna leiramlibani mache na lak badu uraga chak sakom ama ani adu sasa thokchillaga khud adu hamduna chen khike tawi Leihao na laure ngai kho aina chare basiti ai dom loisin jarage nakhoi mem na jaram base amuk to loisin ko ai amuk khana tori da chatluraga phi sururi bani isa se wa bani yadre mayam si amuk ai loisin bangam la roi me is ai goda basi loisin lo kaina ima ta khini tumilayu ai asom na kanda nangi kakthum tan birake ba horen halak pada kakthum pizage ba sasat loisilamo ai chale ko Malika ai lai sin nangon dani ise siam na wa re hai ba Nang simbatang ni bating pango kay dawrage nahan makay nang athapak taw dabado ay nagari hay ba se sim taloy sila mo ba ay nga mo'y habane karino si ba mina nga mo'y hayra magdada sasatloy sila mo ay tale ko yari ba makay tapjabi Leihao ni mahakausik tiyam na sauning bahay ba to oire manaw no bigi wangang aduda nang sitaw kira tawrera ha nang sitaw kira tawrera hayraga mamit at law thok daga Oy thang ba makhut aduna Malika ge gala aduda pairaga chak charam bagi chak dai raba khut aduna Malika ge mabit adaida khodon bi aduna thilli adum ne hek tawrak labada Malika adu ki bana tumina chap yung dani yenglaga ai tawrage yare thado o hingjabi male kaina hingjabi man ba isina nang yot papamra ha ai yare ba ai tawrage haidana Adum na harak badagi Malika adu su thadok laga chak adu makhada na chaba hokre Malika su mache da kiruk yeng laga thabak sing adu loisin ba hokre machin da su gari no khangdaba murum soli maling rom da thok laga Malika na mache la ipom pom thokam bakhai kulik pheng don lai mama su santhi jai saram badagi macha no bin kulik pheng di ba du da yeng lai ho Adum haidana china naw ani tana duna thabak singa do tawinaga dabani ne amana sum tawraga amana sum phamdana leiradi amadu su adum saurak pataba mamana adum na hairak pada Malika do isau langlaga yare hei ba ibema ngangalkanu engona kem ta hairakanu nang ngangi do ai am taningde Leihao su chak chaba loiraga maningrom da khutla ma thorak pani Malika na mamana adum na nganglam bado Leihao hek thorak padu go mapa chana na Malika adu Chap leblaga macheda kina amuk yeng lai ngasai gi magi saptra adu Malika adu di ki bana loi khrabani angang sing adu sunong munong bagi mapung mari phabadi asumak helak lebani hayeng di Leihao gi laikai gi su thabal nomit ni leisabi mayam adu irang hek lang mamakai lambi adu da arak wa pakhang sing dagi thatna paisa khomli nomit tar adu na leisabi sing adu mayum da loina hanarakle Malika adu mangol ukongtel adu da phamduna ngaraga mama na kaithen halak pangairi Tanja aduda maupa nupa adusu yamna kanna kapli mache aduna saksang aduda sak thong duna leibani maupa nupa aduna hokalakpada Malika su phok hokalaga angang adu laukhatuna pamduna mabanda thoraklaga mama lakpadu adu makyeng duna ngairi mama hek lakpada Malika adu harauna chensili ima nanaw macha se kapana yadre se mabuk amta pithakbiyo is ngasidi ichasi onthok na gyan tarameda Na chedi chak thongi bani hoi ima su aba na loire imung da changna ola angang do boro mama adu chatlu bagi awaba pum namak yumzai adu da phamtharaga awaba sing adu pothado na sor ama sang no hondokli aduga macha nupa apekpa adubu mache adu dagi lawi ima aikhoi laikai gi thabal do hayeng phanik su aphajaba mata leite aduga phanik ki di arai bani phanik asangba maga telhau maku machu maga leiri se iche ge ibani ge amamam ni haina thabal no mitadi maingal ni na asangba machu to loine setningani telhau maku machu tudi iche su setningoi ai su setning dige adu erasu phanik ki di yare ba puri tops ti amata leiti ge ima puri tops anda leibiyo ba ichana ngasi gyanta na leirami haibadi ofam madu phongdok na ba oide ta ko Ima paisa amatta laite nakhoi babung dane amuk ta hangese aduga ne leiraba su laise ima gi di kari su laite ima karino asuk laina hairisiba babung na laitre hairadi tokpa tari bra
Ichega aikoini se leisabi macha pharabani karigino ima koina soyamna laithok pirisiba ibema ima koina pokliba se nakoi ani khakta nate mathaktasu nache mayam ama chatkhre nong matane wamani naide nangna khara khit heli aisu leiroi habati nate dana khangdi udi haina chen basu nate napada hangi hairi dana sidabu nangna karigino pendri basibo yare preng yamna nganglanu ko ai wan halak ni bani ngahak ta pothage yare amta ling thokro chalo aina ngasi khara ing tapna haibasida imana aingonda mo khalai ni na khangane badang horen ahing tungani dana aduda nangi sengkau do ting khalak thoke nang imung sida paisa do kadai ba phamda lo tawrige mapan te thamoi dana khangani nang tumda tummo banang hey huran bi chalo nasak tige ing da chalo pu ba thang ba ngamdre chayam bok lubagi irani asuk yamna lumba pot lumsing se kok asida thangkatuna ija siba wa hek na kon ma phangda ma khai chatli bade waram loi haina khan bro ma pa adusu thabak tawri bani do haiduna jinga du da thum lai thokhiba yum gi macha gi masugi di kari su yengsin birakte ningol yum gai bi jingan mi myam senaraga panaraga ibui top ta thamawi yum sida amata makhata na lai hokada basuna tapa mi gi loina oi khi ga thau basing se Leihao sunga sai makai mamaga manaunupi kana ngangnari basing adu chaksang adu dagi loina tari bani manaunupi adu di mamaga ngangna dana thokhrabani Leihao adu mamage manaka changlai ima yare se adu ngangduna laibiranu waram lagani chak to chathokna batawrase nanau tumkhrabadi phawungda thambiruro Leihao du mathwai diamna nungai jadrabani adubu themjinduna mamada hairakpani ngasi de thabal numini Leihao adu mabana adu ngai pakhang oiringa dilamba foreman gi galerban ba figure shot man ba adu lokthok tuna surami aduga phajana tingna phawdok laga nungsa sahan chahanduna thup laga istima mi tahanduna mon makhata su thamjilami mahakki wakal da su khali chatnabi haibasi mina semli bani aina pamjaba adu khara ningthina phajana set charaba matamda mina ningthina ukhiba matam aduda magi si phajai magi sidi ningthi jai haina matau tamna duna mathang setnarakpadagi chatnabi haibedu olibani aduna mahakna mapagi purit adubu kana su litnadraba matam aduda anauba chatnabi ama saduna mahakna litke haina khallibani machil manaw makhoi anigi chatna wainabada litnaba hanadagi leraklaba purit aduna manaw nabi malikada lilhallaga mahakna mapagi purit adu litlammi Machil manaw ani adu haizabi puthokduna ningthina araiba khara aduna make semjarami aduga Leihao gi purit adu puthoraktuna purit machi ani adu phanek setam khwang adwaida ningthina punchillaga khudang aduna tapna thekallaga khuning yawnaba takhatlami adumne hek tawrabada purit adu anauba design malaga Leihao aduda kayada paknana phajariba thorak minare machil manaw ani adu thabal mafam adu yauri mana haizabi thaduna kenaraga leisabising adu harauna thabal chongli Leihao ga malika ga su harau na adumak nungaina thabandu chongli thabal mafam aduda Leihao bu nupa kaya marom amana su sinsinduna pairi tanja chana wari haujillaga mahaka nungsinarasi haina pakhang kaya marom amana su hairaklibani Leihao adu pakhang sing aduna hairakliba adu atamna kanago ma matada paukhom pirubadi tawde nokfet thamak tawi aduga thabal adu harauna amaga amok painaduna thabal adu tada adumak nungaina chongnaba hotnajai thembungsu adumak uribadi thembungsu pai ge haina khallabasu paibadi hek ngamjade thembungsi mingam tawngam mini maram asina mahakna hojik phawa Leihao adubu nuisi haina phongdok pangamdana lairibani kari wari no haiba khangdragasu thembung adunadi loina uribani mataw adu ubada thembung adu mathamoi adu prok sak paibadu oire mahakna kari sutawadi ngamjade asum tawna thabal adudi adumak loisinkhre leisabising adusu mage mayumda loina hanakre mayam adu kainakre nongale thembung adu ngantai hauduna mangol aduda makhong adu yantharaga makhut adu majuba adu mitlaga phami ngarang thabal aduda Leihao na nupa amaga amok pai duna wari watai sabadu mahaki mamita sangsang uduna dumak lairibani mahakna aduna wakal nungai tana phamduna lairingai thembungi mama adu makok marod ipa duna tumba hogalai hai
ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯆꯥꯛꯅ ꯕꯣꯔꯥ ꯕꯣꯔꯥ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯍꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ. ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯁꯠ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯦ? ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ. ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯜꯂꯨꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯋꯥꯏ ꯐꯖꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯨ. ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯅꯄꯨ ꯈꯣꯏꯗꯅꯦ ꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯄꯣꯝ ꯆꯟꯕꯁꯦ ꯖꯞꯊꯅ ꯁꯖꯤꯛꯇꯨ ꯐꯥꯜꯂꯨꯔꯒ ꯊꯤꯜꯂꯨꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯒꯠꯂꯤ. ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯜꯂꯨꯡ ꯌꯦꯅꯈꯥ ꯂꯨꯈꯥ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠꯅꯥꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯒ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯖꯤꯛ ꯐꯥꯟꯕ ꯆꯠꯈꯤ. ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯍꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯏꯟꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯍꯩ ꯁꯥꯏꯀꯜ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯈꯤꯅꯨ. ꯅꯕꯥ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯀꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯑꯅꯤ. ꯁꯥꯏꯀꯜꯗꯨ ꯄꯨꯈꯤꯅꯨ. ꯈꯣꯡꯒ ꯊꯤꯜꯂꯨꯆꯣ. ꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯊꯤꯜꯂꯨꯆꯣꯅꯦ. ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯝꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯛꯇ ꯀꯃꯥꯏ ꯄꯨꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯏꯁ, ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯁꯖꯤꯛ ꯕꯣꯔꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯖꯤꯛ ꯕꯣꯔꯥꯗꯣ ꯃꯇꯪ ꯀꯣꯛꯇꯨꯗ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯑꯋꯥꯡꯒꯤ ꯅꯄꯨ ꯈꯣꯏꯗ ꯊꯤꯜꯂꯨꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ. ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤꯅꯦ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯞꯂꯔꯣꯏ. ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯔꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯗꯧꯔꯤꯒꯦ? ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯗꯕ. ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯜꯂꯗꯨꯅ ꯄꯣꯝꯆꯟꯕ ꯕꯣꯔꯥ ꯉꯦꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯇꯥꯅ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯦꯝꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯌꯣꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯍꯩꯉꯝ ꯇꯧꯉꯝꯖꯗꯕꯒ ꯃꯃꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯄꯨꯝ ꯊꯤꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯝꯂꯨꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯨ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ. ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯕꯣ, ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯛ ꯁꯥꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯣ ꯉꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯏ. ꯑꯁ, ꯀꯔꯝꯕꯗꯕꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯗ. ꯅꯪꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯊꯥꯕꯜ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯄꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯇꯥꯎ. ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯃꯉꯣꯟ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯈꯖꯥꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯥꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ. ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯈꯪꯒꯗꯧꯅꯤꯅꯦ. ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯔꯒꯦ? ꯏꯇꯥꯎꯒꯨꯝꯕꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯣ? ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯆꯥꯡ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯁꯤ. ꯌꯥꯔꯛꯄ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯅꯤ. ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯔꯛꯇ꯭ꯔꯒꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ, ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥꯗꯤ ꯋꯥꯠꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯅꯕ ꯇꯧꯅꯤꯗ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯊꯦꯝꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯨꯁꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯥꯎ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯕꯦꯝꯒ ꯆꯥꯎꯕꯤꯒ ꯂꯥꯛꯏ. ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯂꯤꯀꯥ, ꯅꯆꯦ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯦꯔꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯈꯥꯎꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ. ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯔꯅꯤ. ꯃꯁꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯁꯛ ꯇꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯕ. ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦꯍꯦ? ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯨꯝ ꯍꯪꯉꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯌꯥꯗ꯭ꯔో? ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯉꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯍꯩꯃꯥ, ꯕꯦꯝꯕꯤ, ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯅꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧ ꯂꯩꯕ? ꯁꯨꯡꯂꯥꯛꯀ ꯂꯥꯛꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯤꯅꯤꯅꯦ. ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯎ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯎꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯣ? ꯄꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯕꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯤꯗ. ꯏꯁ, ꯀꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ? ꯊꯣꯛꯎꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯅꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯊꯔꯒꯦꯅ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤꯁꯦ ꯐꯦꯡꯊꯔꯒ ꯂꯥꯛꯏꯅꯤ. ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯆꯥꯕꯗꯨ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏꯗꯕ. ꯏꯁ, ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯑꯝꯇ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯁꯦ. ꯑꯁ, ꯊꯣꯛꯎꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯉꯅꯤ. ꯃꯥꯂꯤꯀꯥꯗꯣ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯒꯠꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦꯅ ꯍꯤꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯕꯗꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯖꯣꯝ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯂꯒ, ꯂꯥꯛꯑꯣ, ꯊꯦꯡꯈꯤꯅꯕꯅꯤ, ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ. ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯗꯥꯏꯗ? ꯀꯩꯅꯣ? ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅೋ. ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯑꯁ, ꯏꯆꯦ ꯅꯈꯣꯏꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯃꯤꯍꯦ. ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯄꯤꯖꯅꯤꯡꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯐꯥꯎꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯏꯁ, ꯍꯔꯦ, ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩꯅ ꯁꯛ ꯀꯥꯈꯩ ꯀꯥꯛꯎꯔꯒ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯆꯥꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯗꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩꯅꯣꯃꯨꯛ ꯇꯧꯈꯠꯂꯛꯏ. ꯃꯁꯤꯗꯤꯕꯀꯣ.
Hairaga makhoi mari adu pulap nokminai aduga thongal lomda tholai. Singju bara chapam aduda thembungi mamanaba singa loinana thembunga ngai duna leiram lebadu. Mamanabi sing adu sulak laduna makhoi gi mamang aduda hek phamle. Leihaudi magini adugini adagini karimta khangjaba nakti thembungna manungsi haibesu ma karisu khangdabani. Phamliba adudi mamanabi ani adugi khangnaba nupa singa loinana achapo chananaba mahakbu mamanabi ani aduna hoba laklibani khallaga adumak phamlami. Singju bara adu araiba makhai loina mamanaba sing aduna kauthakre chaba yaba charami. Leihaudi kaya hena sasanba yade. Mahakdi adamna nupa naha singa punnana nokpasi kaya hainaba oidabani. Mamanabi ani aduda mahak chatnaba taurage haina adumak ingit tawduna makhuning aduna mamanabi ani aduda thengkre haina tapna de adumak thillibani. Tanja adumaktada thembungi mamanaba amana ichanbo ihai haina bidabro wafam amata. Leihauna aiburibo ichanbane aikhoigi itaw thembungna ichalse onthokna nungsi jakraba aigi tawasiti mingam tawngam-jade wa kaya ngang bahijade adubu ichanbudi yamna nungsijai aduna aikhoi myam hekta ichangi nakta lakribasini. Ibo karino haibiribaduba nachal aidi hausik madu yaba ngamjaroi angang yam oiriye hairaga Leihao adu ngasai makai hainadana phamlamba adu phuk haugatuna mamai laithorei. Malang nupi adusu mache gitung inaduna machin malau ani adu satki. Mamanabi ani aduna khami tasinadana adumak chatkre. Leihao ga malika gana chatkrabada mamanabi ani dusu phamduna adumak leibadu ikairaduna makhoi su marup sing aduda changlage haina hairamlaga changkre. Makhoi loina changkrabada thembungi marup sing adu Leihao bu phanadaba plan yat bahurei. Leihao ase ingdiam na tapchabani adubu magisu masing amadi leibani. Phare asum tawrasi hairaga marup sing adu Leihao bu karamna phagadagi haibagi wari sing adu kupna sanarami. Makhoi gi laikai adugi thabal loikrabada atopa laikai amada thabal chatnabagi damak leisabi sing adu loiseli. Leihauna makhoi gi lambak talit khiba furit mawong adu yamna phajaba dizalni haina adugumba furit sing adu bazar dagi thawai gi leinaraga khwang aduda kechi adu punsina aduna mathang oina chatnabi ama oina litnarakle. Leihaudi adumna hek taroklabada nokningbasu phawrami aduga amuksu yamna harawba haibadusu oirami. Mataroi sing aduga loinana thabal mafam amada chongba yaba chongluraba tungda pung 12 tasilakbadagi thengkre haina mayumda loina haunaduna lakminare. Magi thongalda loina changnakre. Leihao adu malika ga makhoi anisu thongal adu changlakle. Mahaki ok adu mahakna changlakpaduda kanakada khonglami. Mahak ikau kauthui ngasi nungthilgi magi ok digi masinjak to hapidribani. Haima aidi ikau kawine ngasi gi ai ok masinjak thadri. Is aidi ware aidi changkrage ko nanga tum tharaga changao ngai kho aiki tumda as kanabu kirino aduk sathibi nangna nang boina laina marai ki jani ai change ko. Leihao adu mahak ninga sai ayu khomjilaba ok machijak sing adu khuding amada loina haidoklaga wairu adu totona laknari. Leihao gi acheng batanja ngai tun leiriba thembungi mamanaba sing adu su lumdana leirami. Leihao adu makota thaumai ama pairaga semba loiraba ok masinjak sing adu paiduna makhoi gi ingkhol matonda leiriba okon adugi manakta lakle. Okol adugi marumda thembungi mamanaba singa lotuna leiribani. Tanja adu chapchari thembungbu mamanaba sing aduna laktuna inthurai. Leihao bu phaduna pora u haina thembungsu kina phat changsilaktuna Leihao gi khutang aduda pairaga machil adu menduna saro chingdana pothorai. Leihao adu machin adu men khrabada laubusu hek ngamdre. Mahakna pairamba ok machinja yawba khuding adu leimai ta tabada makhol amadi hawi makhol adu malika di taribani. Malika adu imungdaki phatchen thore. Iche turabo iche haima kadom chakra jano iche kainu oko sita su laiti ima iche lairamdre as asisu ngasai tuma manine. Malika adu maning thong adu dagi mama kaubutu tararoi haina imungda phajen silai mama bu nomduna hogdoi. Ima
Iche lairamdre haiba. Iche lairamdre. Ha, nachebo. Karino ni hairisibo. Nakoi anibu ngasai thabal chatkhidai ado thabadu halakpada ma ok machja hapni na lehobane ba aidi imung da hana changlakpane wayena as nachina naw ani adu thabaku tawinaraga puna changmina ba kaidauge kari no ri hairisibo itaya iche aibu kari na tawado ribasibo Leihao mama aduna kauribadu Leihao mapa gi mayamba mapa chawwa adubuni ahing aduda adumna kautana hek langnarakpada makhoi sutaraduna thong hangdorai aduga Leihao bu koi thi bo nari makhoi mayam adu hupna pakhatna Leihao adu bu koi thi wari asi yamna ka hena sangba oibana loisinpam khangdabadagi matang aswaida tensinjabani wari makha tabasu mayamna ngaibiramu waraudana basu mayamda haijari